Beginning of the journey. Thambal tapna khong thangduna lakpada murum sonduna wari sanaribado mahaki mapuru oiba chawbo oirame. Phone da kanagumba amaga wari sabo oirame. Mapuru oibo oirambaduda thambal kharane tai. Adubu kanagano sanariba warido khanna jingnana ngaihak tai. Chawbana kese ina yena thisilagani haibagi pausu tai. Garigumba makoina kesa se paikrabadi karam tawgani. Mobile dagi khonjel duna pikna haire babong madugi damakta karis nungsa thibigano ina ye chama sulap jasanu makoina kari tawba ngamgani ihumda ingna pathabiyo malangi mi khaknate nachagi minasu babonggi imungbo lamna sinaduna lechari nganna ipai chai khoi sakhangnaram bataragadi ichalgi lo munamida thokriba laibak thiraba thawdokado thoklamdabasu yai chummi chingkai mi phatta singa duki masa khanglaba phawbada hojik phawba imung aduna karisu tawdana ningaidana leithokli ai makhoigi ningthepcha sagaiduna thasaba amata thamde ichagi laman singbagi mohutta makhoina case ase police ta thichilhan khebani police na kayam yamna achumba singba tawbirakadori aina makhoida su thasaba thamde police na phakraba criminal kaya jail da leiraba matung thoklakpada haina humna maningtamna kucha chatuna lenba aigi image na uri masimangni aigi ichagi punsida thoklibasisu jingkai pipatta singdo ikut simakna matuk kaktuna tumna hatpado madu khaktani ipana pamliba hojek aina lousingadaba watlibase ichabu tamthiba mapunsi amada hingalamlibada maru oiba thodang loramliba mairaba chandra amadi machanapi helena iyambu oirabasu chandrabu aina lemna khaktharo ngasi aina nangliba awabasimak mahakpasu aina soidana nanghangani ichanupida tariba awabasima magi machanupida su tahangani matamduda aina thamoi pena khakna nokani sanariba wari se tarubadagi thambalgi mihundo lawai luton yawna hunkhre nongmata mi amatada akanba ohai ama fawba haiba ngamjaraktaba mapuroibana mi hatpagi wafam puthoktuna nganglakpasida thambal masa pumba akibadana pikthankhre aduna khongthangdo tapna maning handorakpada faklang da ngaduna leiba singjangdo thenglubadagi lemaida tukhe makholdo tabada chawba mamai khanglele thoraktuna khonjel takhriba mafamduda jangsilaktuna yenglae thambalsu singjangdo tapna hogatuna ngasilingai mamai untholakpada mapuroiba chawbana mabu yengduna leplaga leirambaduda thambal khangpre khangi chawbana tapna hanglae kaidori mama asuk thenglabasida kaidoramlibano thambal masado ipaba khatna khumlae kaisu tawde hairaga maningda thokhe chawba masada chingnaba phawri mahakna haikhiba ngangkhiba pumnamak mahaki nupina taramladra haibasi khalubada phone do thamlaga mahaksu kada chinglae thambal su masado ipaba khatna mapal thokluraga imungna chinglae aduga famungduda tumin hipthakhe mamit kakla ama phawba uslo yadre chawba su hipthakhe adubu maso mamitu khaji phawba uslo yakhidre masado ipaba khatna hipli maso asumna ahingda hokhe mathangi numini thambal masado yung unglaga leire tasingna mapuroibase machanupigi maramgidamakta mi hatlabra mahaka wari sanaribase kanano haibase khalubada mahakna unglibase wafamsigi maramdasu mapuroibada hangningi adubu makhoibu ngaksenduna leiriba mayamsigi nakungsu yauhaningdabana hangbasu ngamde ayuki matamduda malang makhoigi yumda lae garidu thongkalda khamlamlaga mahak koidana adum changsilae chawbadi malang ubada warubagi mityang ama haipet yenglamlaga leithoktuna leikhe numidang sanakriba wariduga ngasi mapuroibana utliba matawduga thambal masado leitade hogatuna kawrie machai bungo lingbiraglibra kakhakpiro malang khongopto lothoke tawe yani bungo yaujasano malang kakhatlakuna ima nacha khurumjari hairaga thambalgi makhong soktuna khurami chawbadi wa amata ngangde malang chawbagi manakta su changsinduna khurumjare phabong ai khurumjari chawba asabu maithong lotsilaga tapna hairi yare ibungo sana lingsinbiyu thambalna thariba fidaduda malang fammi thambalna Macai bungo, chumna sungling birakpra,
Kari wafam leibibage? Ima, ay Mumbai-da matam khara chacharuba tari. Mumbai palakpaduda chawba malangda khangyenging le'e. Wadi amata nganglude thambal na hangle'e. Mumbai-dadi kari thabakino ibungo? Malang sorama sangno hondoklaga famlambadagi lepkhalae. Chawbadi adum famduna lei. Malang na thambalbu yengduna hairi'e. Aiga lunadunaba imanaba amakak unarugadabani ima. Aruba wari amaso sanarugadaba leiba. Sida lakadabado maso pharaktari. Kaigumba unahaudrade miramda yamna lakna chatkidoraba. Chahi tara hina unaba phanglaroi. Asumna hairaga thambalgi makhut ani dubu chena baisinduna hairi'e. Ima, aina chathokringaida imaga babagana aigi lanbo chaksinna khara yengsinbiramo. Ekhoi maso toina lakani. Aduga aigi misingnaso imungsibo matam pumbada yengsingani. Famlamba chawba hogalaktuna hairi'e. Ibungo sana, ngasi ibungo na lingbirakpase yam phare. Ipa ngasidi wafam amata hangatjage. Tanjaduda ngasai makai imungda leirubi lansana thokdae malangna. Takpiyo babong. Ibungo sana, ipa khoigidamakta thoina wabiruranu. Mi thadoktuna ipagi imungsibu ngaksenbidrabasu yaranida. Mapana sumna haikibase tabadage lansana mapalda thoke tawrambado thongjilda chaplepe. Mapa chawbana makha tara'e. Aisu nupa amani. Yumsibu ngaksenbagi pangal ipadasu matik chana leiri. Asukuibase ipana iromdom nama amadi nachalbu ngaksenduna lakbani. Sumthobo haiduna mapa aina chiksilhodabadagi nakhoi inigi luhongba numita ichagi mafamda laibak thiba thodok ado thokibani. Hojikti namagidamak amadi ichanupigidamak mapa ai leiri. Yaragadi ibungogi misingse lawthokbikro. Aikhoigidamakta meeyamgi matam manghanbase ipa pamdre. Karino moibana haibiribadubo? Aina hairibase haifam thokba haiba yaba wani mama. Khara waruba khonfamda direct oina nganglakpadu tabada malangna adum laina khangi. Makhubok chawbana mahakpu waraure haibase. Aduga marakta yaukhiba lansanabu nachal haiba wahaise tarubada malang mathwai nungainabagidamak aduna tapna dum khumle'e. Ai khangi. Pabong naibu soidana waraubiramgani. Warupam suthoe pabong. Matam chuppada ai naigi lanbo ngaksinbam thokpani. Imung asibo amadi mahapu ngaksinba haibase aigi ithawni. Adubo aina madik charudabana aina chiksilhodabana namituda mahapu ngaksinba ngamkhidre. Pabong madugi cherakpumba nachana harauna lawsage. Macha ibungo napabong napentadana pangangangsabani waraubanuko ima cha simlake. Ima ai cha thakjararoi. Ayengdi ai chachabatari. Chatlamdaisida ai imaga pabongdagi mangolni zabalakpani. Ima nacha aswengam yaudana hanjarake. Haiduna amuka hanna malang thambalgi makhongsokna khurumjara'e. Thambalna hogatpiduna nuksina makuktana thabira'e. Nangi thabak loibaga thuna halaktuna imagi mangda leplakho. Imagi nuksiraba. Malang chawbada yengla'e chawba mamaidu khara leithoklap tawna leple. Malang chawbagi makhongsokna khurumjara'e. Babong nacha khurumjari. Chawba wafam amata haikidre. Malang yumdudagi khongtapna tapna thangdora'e. Mangoldagi he kumthakhibaga imunglomda maitapna leisilaktuna yengla'e. Thongjilda lansana leptuna leirimlibado oi. Adumak chatkre malang. Thambalna malangni chatkibado yengduna leihawi. Chawbadi imungda fatchangki. Changlakpada machanupina marulukthaduna thongjilda leptuna leirimlibado oi. Machanupida haifet yenglamlaga magi thokpa changkhre. Thongalda khamliba garidugi manungda changduna ngaihak fammi. Ngasi makhubok chawbana magi mafamda yenglakhiba mikyengduna magi thamoida nungaitaba khara makhaidi fawe. Lansanasu magi kagi thongnaudagi oi. Malangi garina makhoigi thonggalda khamduna leibado. Thoklubasu ngamde mahak. Aduna mobile lawthoktuna malangda message ama thakhe. Message rung lakpaduda malang magi mobile lawthoktuna yengi. Hankheroidra. Haina tharakpa message ni masu type tawe. Namdaramdana hanba pamde. Message ado send tawkhe. Message to urubadagi kari haigadabano khangdre lansanaso. Mobile do chena paisilaga tumin ungduna family. Malangi gari duso sungthau thodokte. Pai leitraduna lansanana message ama muk thakhe.
Malang na hinglubada. Namindang wairam dala o. Hairak po irami, message sa urubadagi malangso, love kiss emoji pareng ama, reply piram lagahan kre. Mahag na hankibaga, chawba na, jengkaingan bada, message sa mathake. Malang Mumbai da chatnabagi plan likre. Ako po marul di khangdre. Tharagliba message to, asang bigi khulda lairiba, jengkai naso, magi mobile dagi ure. Machimbal do khasik singlaga nukfetawi mahag. Mobile do pocket hapchin kre. Aduga manakta nung may kapagi amadi martial arts ke training daw na lairiba, nupa nupi singduda amuk yinglee. Mahag na luana tambirakiba mayam duge, manungda asang bigi machanupi thuibisu yaurare. Jengkai thuibibu yinglaga nukfetawre, thuibisu jengkai da yingduna mamonuklee. Numittuki numitang wairamdane, malang nungjaro ki turel torbanduda khamliba, mahaki gari duda ngaduna makut anido mathabakta pulladuna lepli. Turel torbanduda lansanana, malangi manak maktada famli. Lepliba malang na turel mapalduda horiba, haibong pambiduda yengduna hanglee. Nang nathokli se pabong na chehudabra. Famduna dayri bilan sanana mamaydo, malang da khajek onsilap tawduna khumlee. Chaydida, imana yari side. Papada warang priyambong. Leptuna leiramba malang jangsilagtuna lansanagi manak yam nanak na famtharee. Aduga sur asang mamuhondoklaga khumlee. Waraw dida. Adubulan. Ikubok na ibudi yam waraw kramali. Waraw pumsutoi. Ay maglina lina nang mangaksin mangamkitabase. Wado hai baloi jengayda lansanana malangi machin menke. Aduga malangi maithong isuk-suk thana yengduna le. Malangso lansanabo munna yengduna mityang anido michane. Malangi machin me liba khutto tapna thaduklaga mityengdo tamna yengduna hairi. Waphamda amuk han hodok piraklana. Kawgi khalabaso ngamlari da bathodok singdo. Ai kawba tamlabani yambong. Malang mamon khasik noktuna mahaki langi makutapna paipiree. Mahaki yambungna mahaki makut pairakpaduda lansana malang ni yinglee. Malangso lansanabu yengduna haire. Sorry. Hairaga lansanabu mathanungda nungsina konsinbirame. Lansanasu mahaki yambunggi mathanungdagi tapna haire. Mumbai da chatoido kari thabak leike. Malang maithongno khara suklap asawba sakfamga loinana ahangbada ngaihak yengduna lei. Paukhum piraktabaduda amuka hanna kauree lansanana. Yambong. Malang maithonggi sakfamdo khangang hanjinduna khasik nokfe tawduna haire. Airportta leikhiba aigi manaba malakpa. Adu naruge tawbani. Ainadi Manipurda oina mahabulaknaba haibani. Maso adubugi chitlani. Pot amakhak sinaramge haibagini. Ai yam thuna muk halakanida. Lansana mahaki yambungna mafumda minambangang le haibasidi irailaina khanglibani. Adubo mahaki yambungbo khambasu ngamjade. Tapna hanglee. Kana chatkani. Aine eseni mirani. Ikoi pabungsu yaugani. Kidorage. Kisu tawde. Hairaga tumina amuk laikre. Aduga makutuna tapna malangi mathabak mangaksa mapada. Maduna yenglakpada mahak nalik oina siramba potsak ado ngasidi yauramdre. Maduna amuki hena mipaijaree lansana. Ngaihak wa machit amata ngangdana mathamoige lan mafumdagi mangkhigadra mipaijaduna malangbu hena chitna konsinjaree. Malangdasu phawdaba nate lansana ki thamoida phawriba pukninggi ihuldo. Nungsina mathanungda kunbiriba lansana ki makuktaso nungsina nanthabiree. Lansanana tapna muk hanglee. Kaidongai chatpa tarage? Hayeng mag chatpa tari. Hayeng mag. Lansana wa amata ngangkhidre. Maithongdo isuk-suk thana tuminna ungduna laikre. Wafam kharate hainingli mahaki yambungda. Adubo phumbangnare. Kari haigani khangdre. Asumna numitsu tasilakpadage malangna lansanabu mayumda thinbiree. Gari manungda sulansana ungduna famle, wa machit ama phawba ngangde. Yengkhiba mafamdagi mityengdo khajik phawba hongdaba makhai, ungduna famlakpana mayumgi thongal yaukhiba phawba khanghaudre. Malangna tapna kauree. Lansana wakhal khangta tare.
Yenglubada mayumgi thongal yoramle, kumsu kumthade, wasu ngangde, ngaihak amo ungduna fame, karigumba amadi hainingle mahagi yambungda, malang na hangle. Kidorage? Kesu taude? Hairaga kumgadabage karigi thongdo hangtoke tawe, kumthaba phawba ngamjade, hanjillaktuna mahagi yambungbu chena konsinjare, thamoidunadi marol lole, kanasu tatraba mahaktana khangba marol ama, malangsu nuksina, tofam khangdrabi mahaki lanbu nuksina konsinbiduna, mahaki laibakta nuksina chupirame. Lansana mahaki yambungda pirang piroinaba midyang amana nuksina yengjaramlaga, malangi mamaida nuksina nanbirame. Aduga karisu hairamdana kumthakre gari dudagi, aduga jangkre mayum tamna, malangsu khangi lansana na magi mafamda karigumba khara hainingi haibase. Ngaihak maithongdo sukthana leiramlaga, mahaksu mahaki gari do thoduna chatkre mayum tamna. Nakal amada mapuroibagi mawang matawda ichingda chingnarabi thambalso, numichupa ungduna leikre, mapuroibada hangbasu ngamde, haidoktana wafam amalutuna thamba haibasini, thambalna yamna hinajadribaso. Chak thongna, chaksangda ungduna suphamle, lansana mamagi manakta changlaktuna famme, machana changlakpaduda thambaldo kaisu khandaba saduna magi mathau tawre. Nang yambungdo kari hairamge? Lansana ituk thana haire, ayeng changlane hairame. Asumna hairaga mamada tapna yenglaktuna mamagi tungdagi kolaklaga, Ima, kaidaurage? Yambungna Mumbaida chatkani hairise karigino? Haima, adubu kanana khange nangonda hairamdabro? Hairame, adubu yambungna wafam amalot haibase ai khange ima. Chatkani hairiba mafamda yambunggi haurakpamni, mafamduda yambunggi oiba wari kaya leikhibani ima. Maduna mahaki wanidana, maduga nanga kari mari leinage? Leinaye ima. Matam kayagi mamangdage yambunggi ngaksamda ligoyna sirakpa potsakada ngasidi yauramdre. Masina tungda kari thuklakadage khallubada ai akhiba poe ima. Wafamda tabada thambal tawramliba thabokto chap leptuna angakpa phawe, lansanana makha tare. Potsakada wasak amaga loinana ima sine yambunggi ngaksamda sibikhiba potsakni. Amuk hanna miga khatna chainaba tawraroi. Yambungna maram oiraga kanagumba misak amatagi mafamda akidu chungba phawhallaroi haibasina wasak adu oikhibani. Adubu matam sangna yambungbu punduna thamlakpa potsakta nasidi yambunggi masada yauramdre. Hujikti kananasu yambungbu phajin punsinduna thamdra haibase mayek sengli ima. Ai yambunggi khanbada wadaba ngamdi ima. Mahaki Mumbai khongchatsigi maramse aigidi chingnaba ngakta oire. Machana tapna mipaijaba amaga loinana haijarakliba wase tabada thambalgi thamoidasu chingnabana pikthankre. Nakal amadana mapuroibagi chingnaba matau, nakal amadana malangi Mumbai khongchat, khongthang ani, mawang matau ani sina maru leiba, manaba pakhong amadi chanbagum tawre. Kari haigadabano, kari tawgadabano khanbada khanfam khangde thambal. Ungduna lei tumina, upai leitraduna haire. Se, ima chak luisinge. Lansanasu mamabu kolamlibado thadoktuna, chaksange dining table duda tumina famduna leikre. Famduna leirano, nang babado chak chanaba gaururo. Lansana thokhe. Numituki numidangdusu malang, lansanaga pukmen pauminaduna wari sanajarame. Asumna mathangi ayukne. Leimana machabu manam nambirame. Macha khakta natana eze amadi mirasu yauna manam nambirame. Leimana ichasa nakoina chatkadoriba khongchatse yamna luba khongchatni. Matam chuppada cheksinna mitna singna thabak tawgadabaniko. Napabunggi watawko matam chuppada. Macha singnasu hoi ima haiduna leima bukhurumlame. Leima mapuroibada yengduna haire. Moi babung, nacha singse mama aigi mittadi ngasisu pigliba angangak ina ujari. Icha khudingmakpo asoi engam yauhandana amuk hanna mama aigi khutta sinabiyu ko. Adusu moi babunggi ikhutmakna.
Ningthaurel leimagi makhut animak chena paiduna leimabu yengduna wasaklame. Mama sija icha singse aigi khutmakna nangi na khutta asoi angam amate yohandana soidana sinagani. Aibu thazau aina wasaktuna hairibasine. Asumna makhoisu chenabagidamak pochei khara puraga thoklaktuna garida kakhale. Ezena chatlamdaisida nangmabu unaramna Ridharaskumar. Malang surasangba mohan toklaga unaningi adubo phangadaba mantre chatnaba tawrase. Haiduna makhoigi leiriba driver bodyguard singduna makhoibu airport phawba thilae. Airport yoraduna changi tawbaga khonjel amana tungdage laptakna kaure. Yambong chatlamba malangdu chaplepe mamaidu leituna yengthore. Lansana car amadagi kumtharaktuna ihangna malangi manakta chensilae. Malangsu makhuta yaliba bekto thadaramlaga chenthore. Lansana mahaki yambonggi mamhangda lepe. Mamittuna mahaki yambong tamna yengduna lei. Malangnasu mitkuptaba makhai lansanada yengduna lei. Tawriba mataw ado ningthaurelnasu uri. Lansana mahaki yambongda wafam amatasu haijaba ngamdre. Chumjung changsinki ningthaurel amadi ejena miraga loinana leiriba manaktu tamna marulukna leplare ningthaurelgi manakta maruluk thaduna lansana. Ningthaurel nuksina lansana tamna yenglae. Maruluk thaduna leplibe lansanana tamna kaujare. Ikuibungo mahaki ikuibungo haiba mingkauduna ningthaurelgi thamoi pethakre nuksina khumlae. Imawibe ma ahayu ikuda kari hainingbage. Hojiktada lansana mamaido nun khalaktuna ningthaurelda yenglae. Ningthaurel lansanabu yengduna haire. Ahayu ipada kari hainingbage. Lansana tapna nolukna haire. Ikuibungona kadai phawba kari tawba ngamba namauna singna khangjai. Thasaba pumba ikuibungogi mafamda thamjaraga karigumba potsak amatang namauna ikuibungogi mafamdagi pekau sanani jahoge. Ahayu imauni hek pamba Pumnamak ipada hayu. Lansana malang tamna yenglae. Malang maru haife luktharap lepe. Lansana ningthaurelda amuk yenglaga maru luktharap tawna haijare. Aigi ampungbo amuk hanna asoi angam yaudana namaugi khutta sinabiyo. Masi khaktani ikuibungogi mafamdagi namaunani janingba. Mamaugi wado tabada ningthaurel nungsina mamaugi mamaida nanbiraga haire. Soidanamakki ikuna nafamda ichabu sinagani. Aina wasaktuna hairibasini karisu wagano. Lansana ningthaurelda yengduna mitlu pirang piroinana amukasu haijare. Ikuibungo yambung khakta natana ikuibungo yauna ibung eje ichi mirana amuk hanna aigi mangda arang momondok na lipirakadaba mikupto laibak thirabin namauna khaurang nangai jahuri haibasi matang khaubiganuko. Imawibe ma lansana miragi manakta changsilaktuna mirabo munna yengjarae. Miranasu lansanabu nungsina yengjarae. Lansana mirabu chena konsanjay. Miranasu mahapu chena konsanbiduna makok thakta nungsina nanthabirae. Kunbiribado thadoktuna haire. Lansanabu yengduna ichi hoi chatlukigeko phasana yumdagi chathoktana leiramo. Ningthaurelna imawibe ma iku hoi chatlukigeko bungo lao lao haiduna makhoi mari mari changsinakhe. Lansana malangi manakta changsilaktuna mamita mapi sinthaduna leple. Malang wafam amata haijaba ngamde. Lansana sodu mangai malang changsinduna mathanungda lansanabu chetna nuksina konbirame. Aina halakpa ngairamo nahakidamak ai soidana muk halakhine. Ai nahakinamangda leplakhine. Haiduna nuksina lansanagi laibaktasu chupirame. Asumna malang bekto laukhatuna changkhre. Mapa amadi mahaki marup ani gitung induna milu pirang piroinana leptuna yengjahuwe lansanana. Flight tuna hek paikhiba mikuptu phawba atiyada yengduna lepjahuwe.
Asumna lepningai manakta nongthang changsilai. Atiya tamna mahakso yangkhatuna haire. Lamhoigi makhuta kaido nungdaso nangshana maithiro. Chingnaba pumnamak thadoklo. Lansana mapi sinthaduna haire. Da nongthang aibu yumda pubiro. Asumna nongthang na lansanabu mayum tamna pubirakle. Malangi Mumbai khongchat kamdaurakadaure. Nakal amada thambal na mapuroibagidamakta karamba khongthang thanglakadaure. Chingkhai nganbana kari amuk taurakadaure.